Selle jaoks, et aru saada, millest ma üldse räägin, panen ühe video käima, mis tutvustab seda teenust, et mis me siis teeme ja kuidas see asi käib. Kui IT-teenused peavad töötama mitme erineva büroo vahel ja töötajad vajavad juurdepääsu nutiseadmest või kodukontorist, tuleb tagada turvaline laivõrk. Harilikult võetakse selleks appi VPN-süsteem. VPN-i haldamine nõuab aga valvsaid IT-spetsialiste, kes reguleerivad ligipääsu ja tõrjuvad võimalikke rünnakuid igas võrgu sõlmpunktis. Kasutajad peavad samas leppima aeglasema rakenduste töö ja dokumentide käitlemisega. Teli- ja kohtvõrkude lahendus läheneb samale probleemile targemalt. Avaliku internetiruumi kasutamise asemel suunatakse ettevõtte teli- ja võrgus pühendatud sõiduradadele, mille andmeside kiirused on alati tagatud. Tänu MPLS-tehnoloogiale liigub harukontorite vaheline infovahetus eelisjärjekorras ning täiesti eraldatult tavainternetist. Mobiilsed kasutajad ja telemaatikaseadmed saavad turvaliselt ühendatud privaatse APN-pilvega. Nõnda säilib ka väga suure koormuse puhul kiireim ligipääs ettevõtte rakendustele ja dokumentidele. Võrk on kaitstud keskse tulemüüriga ning harukontorid ja töökohad on avaliku interneti uudishimulike silmade jaoks nähtamatud. Suurusele ei ole piiranguid. Ka ühe kontori pilvelahendus töötab tõhusamalt ning laiendamine on lihtne ja kiire. Samuti saab tagada kiire ja turvalise otsetee välismaal asuvale Amazoni või Microsoft Azure pilvele. Targa andmeside sorteerimisega edastatakse tulemusliku töö jaoks olulised andmed esimesena ja vähem tähtis infovahetus teisena. Telia võtab vastutuse kogu laivõrgu toimimise eest üle terve Eesti. Enam ei pea suhtlema mitme erineva teenusepakkujaga, kelle rakenduste töö on sõltuv kolmandatest osapooltest. Ühe kuutasuga saad enda käsutusse äriklassi seadmed, kiireimad ühendused, kõrgeima standardi kaugtöö ligipääsu nutiseadmetele ja Eesti kogenuima IT-meeskonna. Liitu Telia kohtvõrkude lahendusega ja kasuta kõige uuemat tehnoloogiat, et äri töötaks targalt. Aga nüüd võtaks ette siis ühe konkreetse näite, et klient lahkelt oli nõus, et võin kasutada ta nime, ehk siis tegemist on Pauhofi poeketiga ja kliendiga siis sõlmiti leping, kus oli vaja tarnida 14 asukohta. Üks neist 14 siis asukohast on Telia majutus, kus kliendil on tulemüürid, serverid ja neid haldab kliendil partner, ehk ei ole Telia. Ja lokatsioonid, kauplused neil siis üle terve Eesti. Praegune, ehk siis tol hetkel olemas olevad ühendused olid võetud konkurendi käest, ehk meie käest ühendusi võetud ei olnud. Et tuli siis täielik nagu migra. Ja esimese asjana oli tegemist siis avakoosolekuga, kus kõik partnerid said laua taga kokku, kaasa arvatud ka nende olemasolev praegune teenusepakkuja. Ehk ka tema oli seal laua taga, kus siis räägiti nagu läbi, et mis toimuma hakkab ja millised on üldised ootused kõigile osapooltele. Seal panime ka paika selle, et kuidas meil toimub omavaheline kommunikatsioon, ehk kuidas infot liigutatakse, et kelle käest, kes on need kontaktisikud, kellega suheldakse, kuidas see infoliiklus toimub ja kuidas antakse üksteisel aru, mis seisus me oleme või kus mingisugused probleemid on tekkinud või tekkimas. Seal me tegelikult täpsustasime üle, läksime väga detailidesse ka, et minul oli vaja teada, et kuidas võrku konfitakse, et millised on need ootused. Ehk kliendi vaade oli see, et olemas olev IP-plaan peab säilima ja me tõstame seda lihtsalt ringi.
Ja noh, seal minu jaoks kohe hästi oluline küsimus, et kui kliendil on IT-partner, et siis see, et see kõik õnnestuks, pean mina õnnestuma koos selle partneriga. Juhul kui need teenused on võetud, ütleme, et serveri lahendus, et tulemüüri lahendus on Telias, siis noh, minu rollis on oluliselt kergem õnnestuda, sest need oleksid meie maja inimesed ja suhtlus nendega on oluliselt lihtsam. Aga noh, antud juhul kui partner, siis partner. Oli hästi tulemuslik, kõik said väga selgelt aru, mida me ootame, mida me tahame. Panime paika ka ajaplaani üldraamid, sest lepingus oli meil kirjas, kuna me ehitasime, lepingu raames ehitasime kliendile optikat, hakkasime ehitama, et siis optika ehitused on sellise no, väga erineva tähtajaga, ehk seal on kuni 6 kuud võidakse seda optikat ehitada sõltuvalt asukohast. Et siis ajal plaani panime ka enam vähem paika. Ja esimese asjana me siis tegelikult hakkasime kohe optikaid ehitama, et leping sai sõlmitud 7. detsembril eelmine aasta. Mis tähendas seda, et kui me läheme optikat ehitama, siis ühe asjana on see, et tuleb peale talv ja optikat paigaldada ei saa, kui väljas on temperatuur -10. Ehk see on juba esimene nagu pool, et oli tegelikult hästi kiire. Ehk kõik need töökäsud, asjad oli vaja välja anda hästi kiiresti, et töö hakkaks pihta. Optikat Teliale ehitavad partnerid. Ehk erinevates asukohtades me tegelikult kasutame ka erinevaid partnereid. Ja antud projekti puhul oli siis see, et Telia oli valmis omalt poolt optika ehitusi finanseerima. See käib konkreetselt alati projekti põhiselt ja tehakse kalkulatsioonid, et kas me saame seda pakkuda ja mis tingimustel me seda täpselt pakkuda saame. Optika ehitustel probleemne koht on alati see, et kui hästi seda optikat siis sinna kuskile vedada annab. Et ehituse käigus tihti peale selgub see, et kuskil see kanal võib olla on vigastatud, see optika ei lähe sealt läbi, tuleb teha taaste töid, mis jälle omakorda võib pikendada tähtaegu. Antud kliendi puhul ka tegelikult selgus, et ühes kohas oli see kanal nagu niivõrd vigane, et see tuli täiesti nagu uuesti ehitada. Et seal selle asukohaga meil tegelikult tarne pikenes ja või noh, me tegime otsuse, et me ehitame ta välja alguses vasekaablil. Et see optika ehitus venis ja vaheotsus oli see, et nii kaua kui optikat ehitatakse, teeme vaselühenduse. Ja kui optikad hakkasid valmis saama, siis me panime, kuna kliendil töötas konkurendi võrk, siis kogu võrk tal töötas. Mis tähendab seda, et me saime rahulikult ehitada, kliendi töö sellest häiritud ei olnud. Et kõik need tegevused said toimuda paraleelselt. Esimese asjana ma ehitasingi ühenduse kliendi peakontorisse, panime sinna külge eraldi IP vahemiku, millega me saaksime testida, kuidas ühendus toimib. Ja minu jaoks oli hästi oluline test see, et ma sain kontrollida ja vaadata, kui hästi sujub koostöö kliendi IT-partneriga. Ehk kui hästi tema omalt poolt saab teha vastavaid ruutinguid asju, et klient pääseb üle selle uue ühenduse oma võrgule ilusti ligi. Ehk migreerimise käigus oli või on meil hästi oluline see, et kuna kogu võrku ühe hetkega migreerida ei saa, füüsiliselt lihtsalt ei jõua neid kõiki asukohti korraga ühel päeval, ühel kellaajal ehitada, siis tuleb järgult üle minna ja tulemüüris tuleb teha ruutinguid ja kui hästi partner nende ruutingutega hakkama saab, on alati nagu küsimus, mis kindlasti vajab kontrollimist. Aga paraleelselt ühenduste ehitustega oli suhteliselt lihtne selles vaates, et kliendile koha peal kauplustesse saime neid ehitada tööajal, see tegelikult ei häirinud tema tööd. Sisuliselt oli meil vaja lihtsalt saada kliendi ruumidesse sisse, ehitada oma ühendused valmis, testida need ära
ja jättagi alguses need sinna seisma, ootama seda õiget ümberlülituse aega. Meil oli kliendi IP plaan paika pandud, me konfisime ühendused juba valmis kliendi IP võrguga, ehk sisuliselt oli ühendus loodud niimoodi, et otsad külge ja kõik peaks töötama, kui tulemüüris ruutingud ära teha. Nüüd antud kliendil olid peaühendused, olid siis üle optika, mida ehitati ja oli võetud lahendus, kus üle 4G tegime backupi. 4G backup ühendustega on nüüd see teema, et koha peal tegelikult selgub, kui hea levi seal antud asukohas täpselt on ja kuidas seal midagi nagu paika saab panna. Et juhul kui levi on halb, me kasutame täiendavaid antenne. Et tehnikud panevad neid siis vastavalt kas seinte peale või välja kuskile, et seda levi parandada. Lepingus reeglina räägitakse ka see teema läbi, et kuidas siis antud asju finanseeritakse. Nüüd Bauhofil oli üks selline huvitav case Jõhvi kontoris, kus või Jõhvi poes, kus 4G levi ei olnud, ehk oli vajadus lisaantenni järgi. Aga kuna nad on seal rendi pinna peal, siis maja omanik ütles, et siia, kuhu meie arvasime, et võiks antenni panna, et sinna te antenni ei pane, et see ei sobi, et maja seina peale midagi kinnitada ei tohi. Ja ainuke lahendus oli see, mis omanik ütles, et jah, et te võite selle panna, aga pange katusele. Et mis jällegi, noh, ütleme, et tekitas olukorra, kus me pidime, noh, millega me ei olnud arvestanud. Ehk väike aja nihe tekis seal nagu sisse, kuid kuna me ehitasime neid paraleelsetena, siis sisuliselt ei olnud seal nagu väga suurt mingit probleemi. Ehk me jõudsime ilusti püsisime ajas. Ja ühenduste migreerimine, et kuidas see siis välja nägi? Et kliendi nõue oli, et migreerida tohib ainult väljaspool tööaega. Kauplused kliendil lahti erinevatel aegadel, kella noh, lähevad kinni kell 6, kell 7, enamus kell 10. Tegime kliendiga kokkuleppe, et teeme 2 migra ühe päevaga. Et kliendil oli ootus see, et kui me optikad valmis saime ja ütlesime, et noh, nüüd võib üle minna, siis see oli veebruari keskpaik ja klient ütles selle peale, et väga hea, et veebruari viimase päevaga peavad kõik ühendused olema migreeritud, et siis ma saan vana teenusepakkujaga väga ilusti lepingu ära lõpetada. Et see oli nagu tema pool ootus. Ja noh, mina panin siis selle peale plaani kokku, et teeme siis 2 migra ühe õhtu jooksul ja teeme seda niimoodi, et võtame ühe kaupluse, mis läheb siis varem kinni ja ühe kaupluse, mis läheb hiljem kinni, et meil tekib ajaline vahe ja jõuame ilusti ära migrada. Ja plaan oli siis selline, et kuidas see migra välja nägi, oli see, et mina leppisin kauplustega, mulle anti kontaktlist kaupluste juhatajatega, kellega mina leppisin aegu kokku. Leppisin aja kokku kauplusega, saadan sinna tehniku ja siis, kui tehnik tõstab otsad ümber, annan mina teada kliendile ja kliendi IT-partnerile, et nüüd on otsad ümber tõstetud, et nüüd tuleb ruutingud teha. Kliendi IT-partner tegi ruutingud, andis nii mulle kui kliendile teada, et ruutingud on tehtud, et nüüd testige. Klient testis omalt poolt ühenduse ära ja andis jälle mulle teada, et nüüd on testitud, kõik on korras ja mina andsin tehnikule teada, et kuule, et kõik läks hästi, sa võid asjad kokku pakkida, võid koju minna. Oli läbi mõeldud ka see, et mis siis juhtub, kui testimisel selgub, et ühendus käima ei lähe. Ehk esimene lahendus oli see, et mul oli admin oli ka valvesse pandud, et admin vaatab kohe peale ja kui ta suudab koheselt ära lahendada, et siis me proovime ära lahendada, juhul kui see asi hakkab, me näeme, et kohe ikkagi lahendust ei tule, oli otsus, et mina annan tehnikule teada, et tõsta otsad tagasi, teeme ruutingud tagasi ja kõik töötab edasi.
järgmisel hommikul rahulikult vaatame peale, vaatame, mis toimus, miks asi käima läinud ja proovime järgmisel või ülejärgmisel päeval uuesti. Õhtul siis. Et sellise plaaniga me liikusime ja tegelikult kõik toimis ka väga hästi. Ehk kõik sujus. Kui ma kliendilt küsisin nagu tagasid, et kuidas siis nagu asjad sinu vaates nagu toimisid. Kliendi tagasid oli selle peale, et minu vaates oli kõik väga lihtne. Sina helistasid, mina testisin, ütlesin, et kõik on korras. Ja nii see käis. Nüüd, kuna kliendil muutusid vahepeal kontaktiisikud, siis nad ei olnud väga valmis mulle sellist tagasid, et andma selle omapoolset. Aga eelnevalt olime matkaspordiga teinud analoogse projekti ja Tarmo, kes on ka siin, oli lahkelt valmis meile siis oma tagasisidet jagama. Nii, ma hakkan võib-olla kõige algusest, et aastal 2017 suvel tippuajal oli meil üsna mitmed sellised imelike võrgu rikkeid, mille lahendamine võttis üks jagu aega, sest eriti täpselt aru ei saanud, kus need rikked on. Lõpuks muidugi leiti üles, aga erinevaid osapooli tuli kaasata kavasti. Ja meie kuus tegevuskohta, siis kontor ja viis kauplust oli kõik oma vahel ühendatud VPN ühendustega ja kasutasime erinevaid teenusepakkujaid seal taga. Et sellistel hetkedel sa tõded seda, et nagu süsteemis kõik on just kui ilus. Meil on klientserver kassad, mis on suhteliselt tegelikult autonoomselt töötama. Aga kui neil internetiühendus ei toimi, siis me ei saa näiteks kaardimakseid vastata. Lõppkokkuvõttes ikkagi me tahame, et meil oleks nagu hästi stabiilne internetiühendus. Ja Telial oli vaieldamatult seal kaubanduskeskustes kõige paremad lahendused lõpuks, et meie endine ühenduste nagu pakku ja ta lihtsalt ei käinud nagu kaasas selle arenguga. Ja siis hakkas meie tollane IT-juht hakkas mõtlema, et kuidas seda olukorda parandada ja tema tuligi välja siis selle ühtse teli- ja kohtvõrgu ideega. Seda kaalusime, meil olid juba omad serverid olid serverikeskuses ja siis jõudsime järeldusele, et lisaks sellele kohtvõrgule me peame ka oma serverid kolima. Nii et tundus päris suur projekt. See protsess, selle võrgu üleviimine teli ja kohtvõrgule, see toimus tegelikult väga sujuvalt. Kaste ja karpe ei vähemaks, et see tehnik tuli ja pani selle seadme paika, ütleme, et mina võib-olla koos tehnikuga seal tunni ajaga oli kõik see tehtud. Ja ütleme niimoodi, et pilt läks palju lihtsamaks. Serverite kolimine natukene võttis aega, aga täna on nad meil pilves. Ega me neist rohkem ei tea, et kui seal on mingi ressurss, mida me saame kasutada. Ja suuri võrgurikkeid ei ole me enam oma silmaga näinud. Kui ma hästi mõtlen, siis võib-olla, et üks oli, aga see oli ilmselt mingi laialdasema rikkega seotud. No, lisaks sellele on meil veel need VPN-i kasutajad, kes saavad täna nagu igalt poolt mugavalt sisse. Panime ühe väikse lisaserveri vahele, nii et kõik saavad oma tavalise Windowsi loginiga sinna võrku sisse ja töötada nii nagu oleksid kontoris. Aga aitäh ka minu poolt